Belana hambai sini joto media sono. Ini sengoro kumulung syndicate kaisa YTF ni bekakti kaisa bagreli zaka tamni boy of bagreli male hasing sini honorable district president bos haik langka je seng o am chayo bagreli mani karon tei sing sini buskang ni je awareness sini public rono sini tong pasung sini kusum kusum chai thene sini bobagra bosonti prasar rono tei kaisa kuno peaceful ni bising tei je buskango kaham kringke jotono o kumulung di prasani bisingte kaisa unity kaisa spread thane nai tongo ai unity at khanchani o rally haisi abang bagai oro tini kuno ingyawi oro tini just violence ko ingyawi oro kambe peaceful rally khaijana just kumulung complex headquarter joto jagao je oro je tongmani sing oro khaijai tabuk sini joto warriors ok nadi sob somoi no sini bustangni lamani bagai bor sob somoi ready tongo haisi within just one day salsani bising tinga sung o bagdeli songjamani tini joton reading gei tini jaga ni sini joto white bo tini oro reading gei bor joton phai tong biskango tamni hinba sung nayo kumulung tong kuchang tongnani unthung biskango oro kebo onyo dol khayei onyo kisisa biang khayei oro jeta violence sৃষ্টি khaimana tei abo YTF sobsomoi biskang agogoi ama hairono mathana bagai sung salbrum brum piar tong haisi abo tini simia khana simia salbrum brum sing ready tong haisi karon sung nayo sini o kumulung amchayo takarjola mandai amhai krung jagao je gana gini je tongma jagao o jaga amhai violence tong hangkai violence ke bo hamja gya haisi কিন্তু amhai ingmani thangai tong hangkai ang koina amhai jara borok tongai rono amhai totally stop khaina ninthum hai hangkai jotono bahan buthini borok kebo siring tonglai malai gala khaisi ang magai sung nayo nor jotono semano public ni mokolo tong media ni bisingti semano Jeffru Tipramata edisio government form khapun sini violence busi joroti ingkha do jorti ingi amnor jotun nukhana hesi abone boyne sung amhai violence ono sungnaya sini mul manthai sini je naikol naharmung bobagrani bisingti greater Tipralen yakaba constitutional solution tiprasanani abo sini main focus NYTF sudu political party simia sung socially bahino sung public sung joto je mansar sung help khaitung haisi ambagai jekono somoyo public ni ba chini tiprasan ni jekono hangkai ajara YTF basao haisi amnor jotono saiman government sung tinaro peaceful bike rally khainan bisite thokthuk yaro mai khopsa chalai sungoro kurulane bike rally ko je tabu sungoro jat khaini simino syndicate ni simi thangai yang joy gubin tika thangai joy gubin ni sim thai party thai ko thangai taisa angko phai dosam te thangai taisa oro phai mai sapane palagi